Tipatsane moni kulikonse muli afika nthawi program ya game plan nthawi imene timakhala tikunikirana nkhani zosiyanasiyana zokhudza masewero a mpira wa miyendo. Timu ya Kamuzu Barracks yatsanzika mu FDH Bank Cup komanso ena amene anatsanzika ndi timu iji ya Chitipa United. Ena pitanso panopa tikunena pano organiza za chaka chamawa. Kobe Barracks nayonso siliso mumpikisano tikati kuyang'ana zokhudza FDH komanso aja kutsogolera Super League amene ndi a Silver Strikers nawonso anatuluka mu mpikisano umenewu. Tili ndi nkhani zokhudza TNM Super League pamene sitikamba kuti masewero alipo sabata ino sabata yatha unalibe tsatiranso masewero mwana alipo mu mpikisano uja wa FDH Bank Cup. Osayiwalanso nkhani zokhudza Bingu National Stadium kumene kuti mbuyo mukhakuchitika zambiri kunali nkhani yokhudza kuononga mipando zomwenso zinadzetsa mavuto makamaka ku nduna wa zamasewero mumayang'anira bwalo limene. Osayiwalanso VV the viewers voice lina tsiku la tikhale kulowera mboma la Dedza. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo tiye ndikhale limodzi. Program ine timakhala ndi anthu amene timaonekana nkhani zimene sindimulandire Bright Kanyama program ine. Ndathokoza kwambiri DCG kuti tiliso limodzi program yathu ya game plan. Komanso Blair Mhone. Ndathokoza kuti lero manditana kuti bwana anaiso ndi yankhala kuza mpira kuya kumakhala kumbali taita. Ya kwambiri lero ndionekere kuti afeso mpira utakaluonera ndi. Chabwino nkhani yamba ndiyo kudza FDH Bank Cup ataona ndi timu ya Kamuzu Barracks kutuluka mu mpikisano umenewu. Chigoli kubwera mphindi yeniyeni yotsiriza pa 90 penipo walusungu Gondwe ko masewero amene ali pa 0-0 ndithu kulimbana ndi kuti mwina makitifika m'mapenote koma zavuta ndithu tuluka temene ya Kamuzu Barracks kugonja saba achaka chatha makamaka inatulukanso mu ndime ngati yomwe ndi Santhe abaso zatero. Yeah. I think ndi phunziro wani ku timu ya KB chifukwa chonena kuti kuyambirira kwa tournament kana amenewa because amapanga involve matima mu Super League ni matima amene amasera lower division, especially amene amasera mu Premier Division. Nthawi zambiri matimu a Premier Division kapena matimu amene amachokera kunsi kwa Elite League amakhala kuti they have nothing to lose, they are just going there to play. Amakhala kuti already aluza kale game yesanamenyedwe on paper that is. Now mentality amene matimu a Super League amakhala nayo akamalawa masera amenewa the majority amanawo game ndi aying'ono tiye tikarani tikangokwaniritsa tikangophaza kuphayipa kale. And I'm pretty sure it's the same mentality, the same approach KB inali nayo pa team ya Iponga. But I think if that was the approach, it was a mistake because Iponga last year ku North inali neck to neck ndi team ya Baka City imene inalowa mu Super League, which means kunena kuti si team yoiderera, si team yonena kuti mungamapete kumwe kuja kuiderera. And ndinaona lineup ya Nyamata team ya KB sikuti anaika lineup yokweka, anaika lineup ya bwino. I mean the likes of Grigori na Chipo anali zidazosana zibulisa aina Gunda Sam Gunda anali Momwe. Of course mina panali kusinda kwa ma positions za wandiawa koma in terms of personnel anaika ndi team ya bwino. Nkuteka kunena kuti mentality ya ma player inalionena kuti game itapakali. But most of the times when you are team yotu masera mu Super League chimechimajira njano when you go in there mukazindikira kunena kuti azatu wasana bwere mucheza then inuyo mmene kamuonetse kunena kuti inuyo ndakatswira amene masewera mu ligi yaikulu you can adapt quickly to the situation. Koma ndikhoza kunena pano kunena kuti I followed the match koyambirira kwenikweni Iponga ndimene yakhale kusewera even first half mpaka na second half, meaning to say KB inali ndi mavuto akulu kwambiri amene apangisa kunena kuti mpaka na atuluke. But tiyayamikira kwambiri anyamata Iponga, I mean traveling all the way kubwera kuno ndikuzagonjetsa KB imene ili ndi mbiri yoti natengako banyana basi daso malaule mina kucheka ni motivating factor akuti jancha hostels ya mina ndi motivating factor nangasi ndaba zimene ameneka kugwisa ntchito in terms of kubona naye atapasa anyamatawo alimbikire mwina kuteka nachita zimenezo komano tayamikira kwambiri Iponga kuti agwira ntchito yabwino kwambiri. And this is a message, strong message actually kupita kwa timu ya Super League because team yafika round of 16 ndiye kuti wina aso amene angabwere machibwana ayembekezere kunena kuti athandizidwa. And one thing that I like about tournament FDH pamene ndikutsiriza yakhala kuti patsa matimu amene chiyambireni matimu amene sungayembekezere kuti apanga progress mpaka kufika semi final mpaka quarter final. For example Santhe, you mentioned the team ya Santhe inachita bwino kwambiri, that was last year kasindikulakwitsa inachita bwino kwambiri imene inatulutsa KB and inatulutsira pakasungu and inapeza kuti timu mpaka inakafika ndi quarter final ngati I think semi final kumene inakafika
mbuyomo inali timu ya Bullets reserve mpaka nanakafika final ukaswera ndi timu ya Bullets akuluakulu ako koma nkuti pambuyo pake Bullets reserve yo itachinya extreme imene nthawi imene inali ku Premier Division. So ukoza kunena kuti FDH ikumatipasa zinthu zimene zimabweretsa excitement kumpira, and I think matimu akuluakulu amu Super League wa 16 apapata totrap angapo fa kwendeni amene zozo sita hamazi yatuluka silver yatuluka apa ndiye kuti tukamba za KB 3 teams ngati sindikulakwitsa I think they are out. Bangweso yatulukaso which means ndiye kuti 4 Chitipa so 5 silver maichula ndaichula silver that means kuti tatsala ndi matimu 11 amu Super League. So asamale ku 16 kumene akupita kuchifukwa awawa 5 amene achokera ku Premier Division iwa ata kubelesa so chaos matimu a Super League. Kandi mene kuti mwina bujo akamba zambiri zokhudza timu imene yaiponga yomwe yagonjetsa anyamata amene wa Kamuzu Barracks. Tibwere pa masera amene anachitikanso mu FDH Blue Eagles timu ya kuchipiko kugonjetsa anyamata a Silver Strikers 5-3 kudzera ku penalty atalimbana 0-0 pakutha pa 90 minutes kena ku penalty kukomera anyamata timu imene ya Blue Eagles. Mna ndi masera amene mayembekeza kuti Blue Eagles mwina kugonjetsa Silver Strikers. Ine konena kuti mayembekeza kuti game kukhala kuti yowavutira kwa Silver Strikers osati kuti mwina kuza kuluza kuza kuwavuta. Blue Eagles ipiteni ku division ndayo napo mwina magemu 4. Blue Eagles ili ngati ninjara kuti ukusowa kumtunda. So chance yomwe ingaonese kwa Malawi kuti idakali timu yaikulu so nopa ili division anthu mwayiwala kuti Blue Eagles lipo. Blue Eagles yakhaliri timu ya cup games kuyambira kalekale ndipo ndi timu yabwino koma sina sinthe maplayer ambiri ndomwe aja amene na mu Super League aja even ngakhale last season imavutika but cup games inalibe timu yoti inali yovuta kukumana naye. Now this time around because anthu ambiri Silver Strikers ndimwe ili ngati is on top performance wise in Super League. RSA was expecting to walk over being good Blue Eagles music. But Blue Eagles still a good team kai music. So game is expected kuti izaka game yovuta kutengira kuti ngone kangata no entity Blue Eagles they are still a good team, same players aina misi ya Mohoni Shumaka Kwali omwe aja sana sinthe and Brighton mthaliso wabweraso kumeneku. Now the issue is the game is because Silver Strikers went in as kuti favorites anakapa nga surprise ground muja kuti game ija inekuza kuti imapana ndi two Blue Eagles and amene na mpira Blue Eagles had better chances in that game. Around 90 minutes amene win a game minute. Now when you go to penalties, now I was watching my penalties game minutes. Penalties Silver Strikers amenya ngati awinakale ndi penalty. Uzona aida nazamenya penalty akuzavina kusogolo kuja. Ndena mavinira. Kuma game now inyonga timu yaikulu eti yoti muli batoko mujeni mu Super League muvutika ndi timu Blue Eagles mwafima penalty ngati munyadi umenya penalty so unaza vinaso ngati ngati wafurala jonchi pa penalty yachiwiri. In the end penalty omwe aja anzawa aponyaso mene muja penalty paka na Blue Eagles nya penalty osatane adusa. Now in the end sai kuti iwo anadwa ni timu kuti ndi timu yaikulu pene Blue Eagles ndi timu yaikulu ndikale kuti even the next round matimu amene akumana ndi Blue Eagles ayembekeze kuti timu ikhoza kwaonesa zophenga amene yaonera Silver Strikers. Mwina zidionetsa koso mwina zithu zimene zinalili makamaka nkhani yokhudza mapenalty ukamba kuti mwina make Blue Eagles zinali zovuta kuidza kuti kodi imima motani mbali Silver Strikers kuti mwina apa nopa kusera mu chipiko. Ndigwizane ndi player part yonena kuti team ya Blue Eagles cup games awani ma specialist cup games kupita mandi na kuchi awani ma specialist cup games because matimu omwewa mwina kungobwelera mbuyo pang'ono should be around 2018 ngati sindikulakwitsa 2018-19 last year ya FISIT Challenge Cup anakumana semi-final ya FISIT Challenge Cup pa Silver Stadium. Yes, pa Silver Stadium pamene Blue Eagles anaja pa Silver Strikers 4-0 ngati mukumbukira bwino game yenye inatha mapokoso imene kuma stand kunamba mapokoso anthu anagenda game inathesedwa pa njira koma ndi sisi mateka so ndalama ije mathandiza nangasi makauti asegura motivational and like miyendo se makauti mamangika ndiyo ba kungo kukhuthana namazanga timasuka kali ndio nyakuti ablesiwa ababa I think sometimes game ngati imata kusinta season yana kuti kuchokera ababa ma players kanyama batunde auna kuti munapeza confidence ajini pajana chinyaso ndeza pesa kuti
sometimes season ani matha kusintha, because if you maintain the same way application achitika papa, no matter kuti bangwe khai kumaloza magame suti team yoyipiraka. Yeah, the Super League. So this maybe can be something that they needed ngatablesiwa kuti season yawo ikhanga ti yaseguka sopano chifukwa kumbuyo ku saname sibulesi yomwe alisawiziwa. Zokhudza FDH Bank Cup kunali Zamasewero amene anachitika. Taona timu ya Maite Mukuru Wanderers ikupambana 3-0 ndi Kobe mpikisano umwewu. Wanderers nayo siyang'ana pomwepa koma chitipa yachituluka ndi Zikuendela. Zikudabwitsa kwambiri zinthu zakezi zimene manena zija zikuoneka kuti pena zikumadabwitsa koma pena zikumaonesa kuti I think zikumatengeranso kuti timu yakonzekera bwanji. If you talk about kutuluka kwa Chitipa United, I think chimodzimodzi reply so is a very good side kunonso. Ndi timu yabwino kwambiri, of course sikuti imayandikira kweni koma timu yabwino. Shihamendi mina ngada kumudwitsi. Shihame all stars yakukata. Jame za awati. Kumachitipa I think sizili bwino. Abayiko select league. League yake. Ikwafutali kuti apange survive. Asagwe. Apanga survive. Yeah, it's possible. Kandolera kuti sometimes kupanga chess chikhoje timatosanduka distraction. Kwa inuyo amene mukoneka kuti kukusisi kwere. Chifukwa inuyo ngati za France ndi Spain zija. Yeah. Kuma amene ina wawina koseko mukuti ayi basi. Atulukira papa. Atuluka papa zingatheka. Ndekhanake ndipene yonena kuti ndawo apo lumukira papa. Timu yabo yawapa, timu yabo ineti. Imatha kupanga mapanga mbali zonse. Pene mene achitipa. Barachitipa ina baka sitewa. Khandonera kuti muligi mujama. Aina kuti achilimike chifukwa akhoza kupita patali mu FDH mu. Muligi kukhomedwa wambiri kuku. Blue Eagles. Kupita patali koseko koma kuku akutaya mabonus. Nayo Mafco yavutika lero taona ndi soka kuti soka chani 1-0 yapambana ende kumati goli jotu kanga tu kukakamiza. Yeah, it was expected. I mean alikoenda and zinali zonena kuti si timu yoyipirati mina makomana nayo. Soka kada nakuti. Yeah, ndi timu yonena kuti imasera mpira bwino. It's in the Premier Division and you know timu ngati ya Mafco ili ndi vuto pang'ono sindikudziwa mwina kuti ngati mina nimaona teka. You know when Mafco ikapita pa artificial turf ngati ku Blantyre imavutika. I don't know kandi play yao kandi yani chimatentha liminji imavutika and pampira paliso artificial turf. And I'm pretty sure kuti mwina could be one of those because awatu kunena amapesa ntchito mpira stadium amapaponda kawiri katara koma menya even if mpira stadium ichi magemu a Premier Division ya ku South matimu amapita kwembe amapatsa mpata kuti azikasewelera up so pang'ono amachizolowera. So I'm just thinking kunena kuti sinaonera game yo koma I'm just thinking kunena kuti it could be one of those contributing factors zimene zachitika, but anyway they have progressed kuti Africa ndimeina ikhale ngati lesson kwa iwo kuti how do they proceed now to figure round of 16. But there's an interesting match in the round of 16 we all know which is coming. It's a big one. And yabwera mwajangu kwambiri what my sponsors zimene akuti bwaje pamene bado it's more of a final final mene final ndo ndoje kuma round of 16 wenabo mene watulukira silver ndekuti sibasa they apa ndekuti the three big teams sizoto amena awiri akupita pa awiri wasuta amena ngawine ndo aoneke kukhala kuphweka wasara open break kuliponga to wasara open break gozi. Yeah, what I'm saying is what it means this tournament tifune disafune these three teams mwina mmodzi ndapita tofika final koma awiri akupita afika ndiko ta final yo chabo ndizimene zokhudza FDH Bank Cup takambirana nkhani imeneyi komanso tikamba kuti Silver nayo zinaenda 5-1 kugonjetsa Chihame All Stars ya kunkhatabe tukana nokulowa mu Super League koma tisanamve zambiri zokhudza Super League tinacheza ndi osera wa timu ya Dedza Dynamos ameneyo ndi Promise Kamwendo tikunena pano agolesa zigoli zitatu mu TNM Super League chigoli chimodzi mu FDH koma masewero angapo a timu ya Dedza sadasewere kamba kuti anali ovulala kodi akuti bwanji akuona bwanji mpira wa chaka chino tinankha naye motere Promise Kamwendo. So nayamba bepo komano mixi nalibe injale kumabe ababa ndabwera zinthu ziyamba sokuyenda monga mene tinambira season kukamba za Dedza Dynamos
mwayenerabe kuti dzinalo zibwera komano ntchito timagwira as a team and apapa tikupushabe kuti mwina timu ikhalebe pa position yapo. Kuyambirira ndinkaminya Kamwendo United imene ili kumchinji mpaka Mwendo, kenako kuno nazapita Kuluwana FC ya Jegwe kofera Jegwe, ntachoka kumene koko nabwereranso ku Extreme itamba Extreme FC Pawaliranji kumchinji. So ntachoka kumene koko mpamene ndinkabwera kuno kudeza. Ineyo ngati player wina aliyense amakhala ndi vision, so ineyo ntchito yanga sinamalize ndi masomphenya kuti ndimafuna takafika patali ndi lusoli, komano zonse zinthu zotheka ngati ineyo ndingakhale ndikulimbikira kuti nzakwaniritse zomwe ndimafuna. Ena mumpira amapita patali chifukwa mwina mwayi kusiyana, komano kwa magezi amene akuyamba kumene kuswera mpira ndingowalimbikitsa kuti alimbikirebe afaitire for mumpira muli zambiri, komabe angoyenera kuti afaitire kuti azakwaniritse masomphenya awo. Promise Kamwendo mmodzi mwa osewera amene so amandisangalatsa kwambiri mu Super League kuti mukupopa ndi player wabwino. Tisanamvechekera kwa Bright komanso Blair timafuna tingomva kuti amene amakonda TNM Super League kuti bwanji viewers voice VV tinachezanso ndi anthu akudedza kuti timve kuti nkhani yokhudza katswiri komanso iwo amene akona kuti atotuluka mu mpikisano umenewu ndi ati iwo akufotokoza. Kuenga kuti mmene ambira first time panopo almost 9 games each team yasewerapo, but to be honest the league is open, anyone can get it because you can see kabu pang'ono bit and bit kupanga reduce noma 3 games in a row komanso wananso kuporo musiku matimu akusinthana meidwa game wapeze wina upita kuporo wina kusuntha, of which competition is still there. Yeah, of course they got upper hand because they are leading on the table, but the thing is still more games. We can't say it's over. We won in first round, and the other thing Jordan Silver yamenya kwambiri pa home siana ni matimu ene. You can see Brescia, they are staggering. Omano, they are playing much away. So when it comes second round, it will be another story. Season uchira bwino zinezi ndi zikukhala bwino zilimbikitsa ife masapota chifukwa kuti wina kutaya maboyisi kunakutenga, wina kutaya maboyisi kunakutenga. Yeah. Mina muona ndi atamene angatenge ligi mene. Otenga ligi sakudziwika fa kuti Silver ichakusogola koma wapeza kuti izita yaso ena sogola muna tamanga ndi wakumbuyo bya sogola nisizi kudziwika kuti otenga ndani sizi kudziwika. Yanu dedza mukuona bwanji season wene. Dedza isizi yathu iyi pano patuwa kuti yamba kutolera nako pang'ono fa kuti pakatipa inachikusa madraw koma mmene tamba kutenga ma 3 points chonchi ndi kuti ma player aja amakakozana mmene apakufoka paja kuti okay abenjuri tiwine tipange chonchi. Yeah. A gift matiki Super League ya 2024 mukuona bwanji. Chiro ilipo fati mweso tilakozekera ifeso silingalolenga tako ndatu akudedza kuno kuti atenge chikwa moja mophika ndipo asafuna akuluakulu aja pano posadzadutsa pano padedza mutane kuti asadutsa takozekera mugwirizana ndi ife ndi timu yathu yaliza tene monse sakutswa mophika ayi sadutsa kunoko kuntunda kumukuona bwanji. Komanso timu ngati ya Silver imene inagonja ndi Blue Eagles ikena kusera ndi anyamata Kamuzu Barracks, Bullets ikena kumana ndi Sivo mwena mmene tikuoneramo maite mkulu Wanderers, Mayere Barracks, anyamata Mighty Tigers ndi Mafco, Craig ndi Definitely. Exactly. So definitely that could be one of those issues. Komabe Steve zisapange dilute fact kunena kuti Silver ikakumana ndi KB amakama serampa kwambira. I remember some 2-3 years ago matimu awiri amenewa inafika stage yota anapanga overtake timu ya Silver in terms of the best Lilongwe derby. Imakala KB Silver also this was Silver. So ilisukira nazo bwana. Ndio mwene derby. Uliona mpapo zile. Ni Silver. True. Koma tikunena kuti osati yayi panopa ndi Silver Epic, Silver Brigo. Koma tikunena kuti izozo ndizona. True. Koma tikunena kuti KB imalonjika kuti imakufuna kulanda Silver wapo nyana kuti ikhalepo iyo. Mungazithema $6 million kwacha. Kuti ma technical benches amenewo afike. Koma it's a direction towards zinthu zimene kafu imazifuna chifukwa inali nkhani yokhudza ndi ma dressing room zinayi zambiri and ndikhulupirira kuti kugula ma technical benches amenewa ndi zinthu zabwino kwambiri. Koma one thing chimene